eine Sekunde. Geht direkt los. So, einen wunderschönen guten Abend allerseits. Und sorry, es hatte ein bisschen technische Probleme gegeben. Aber jetzt fangen wir direkt an. Wir machen da weiter, wo wir aufgehört haben. So. Ich versuche nochmal zusammenzufassen, um was es da genau ging. Also, wir haben an einer Prüfung teilgenommen und haben das Schwertmagnet des Mondschwertes eingepflanzt bekommen. Und auf jeden Fall ist das instabil und wir müssen das mit aller Gewalt stabil machen. So. Genau. So, da gehen wir jetzt mal hin. Once you're holding it in your hand, it's also time to surrender yourself over to the lunar mirror of distant dreams. Traumspiegel der Fernacht. Der Name kommt mir bekannt vor. Of course you know it. Before her enlightenment, the immortal Yaoqi carried this artifact with her wherever she went. Everyone knows it. It's extremely useful. So ein wertvoller Schatz. There's only one lunar mirror of distant dreams in the whole world, and it's kept in intoxicating dreams. My master is actually quite stingy, so how could he? My master likes to save his money. Why did he give you that? What you're holding in your hands now is A poor imitation? Yes, that's exactly what I mean. If you two keep bickering, I'll make you guard the fire pit for a month. You now have the lunar mirror of distant dreams. If you're lucky, you'll be able to use pets to connect to it and visit unexplored places. And you can even use it to work out the future from the present and the past. Wie kann ich mich mit ihm verbinden? I'll cast the spell for you this time. It'll be helpful if you can awaken your blade heart. Oh, falsche Taste. That weak! You haven't eaten? That's unfair. It wasn't exactly a display of the Spearmaster's spear skills. Yes, it was. I just added a little of the Yincha spear's power borrowing function. Don't you recognize it? Boy, you're too young to be so stiff. You need to be flexible. Hang on. Don't you want a book about the art of war? It's a treasure that was handed down from my ancestors. You'll regret it if you don't take it this time. Don't worry. I'll be back. If I can stand up and defeat you someday. You're in no hurry. But did you ask your sister, Xiao Yi? Xiao Yu. She's been looking for this book. It's just a book. I'll lend it to you. If you can defeat me one day, come back and return it to me. So, das war wohl ein Teil aus ihrer Vergangenheit. Okay. There's a real resonance. This method seems to be working. Welche Methode?
While the three swords were sleeping in the sword sanctum, I used the soul force of the blade hearts to create a dream world called Intoxicating Dreams. Only those who are recognized by the blade hearts of the three swords can use the soul force to sense their fragments and connect them, such that their souls can enter the intoxicating dreams. It is home to many blade heart fragments, and also treasures and rare talents I have discovered over the years. If you're lucky, you'll discover them in intoxicating dreams. Vielen Dank für den Hinweis. Und auch du vielen Dank, Erwärtner Kowutski. Dann werde ich zuerst den Oberbefehlshaber Bericht erstatten. So. Chef, muss man mit dir retten. Da schaust du schon. Ehrenzeremonie. Don't worry. As long as you continue to work hard, this day will come for you too. Aber ich fange erst gerade mit der Kultivierung an und kann mich noch nicht mit den 3 Divisionen der Speermeister aus. You have to practice, step by step. All beginnings are hard. It was for me too. Du nix glücklich berichtet den Oberbefehlshaber vom Erwecken des Schwertherzens. Wenn das so ist, dann ist es an der Zeit, der Bewegung Speer vor Verbrechen beizubringen. Okay. We Spearmasters originate from the army and follow the old trilogy system. 4 companies of 200 soldiers each are a division, and 3 divisions are a trilogy. Most students are currently in the Valley of 100 Grasses, and the workforce on the Star Tempest aren't enough. So go to Mo Hongshu, the Astral Sea Division Lieutenant, Wan Ding Tian, the Cavalry Lieutenant, and Yue Tianxing, the Lieutenant in the Engineers. Although it's hard work, it can be of great benefit to you. Would you like to try it? Sehr gerne. Du solltest sogleich die Leutnant der Sterndivision Mo Hongxiu aussuchen. Sie wird dich unterrichten. Dann gehen wir mal die Schulbank drücken. Müssen wir doch mal vorwärts kommen. Ich glaube, die kennen wir sogar noch. An die komische Architektur habe ich mich jetzt gewohnt. Dann gehen wir mal. Also ich finde, das Spiel wurde so konzipiert, als wäre man in so einem japanischen Film. Zum Schiff des Speermeister. So. Ja, genau, die kennen wir. Über deine heftige Schlacht im New-Palast habe ich gerade vom ältesten Schau gehört. Es war ausgezahlt, dass du Alpha-Wüste auf einmal töten konntest. Ich hatte nur Glück gehabt. Haha, du hast schon Nein, ich sei nicht so bescheiden. Das ist... Das 100 Grastal ist jetzt eine der Energiereise-Saison. Ich habe eine Frage und kannst du nicht beantworten. Was denn, Leutnant? Willst du dich dem Speermeister anschließen? Um das Böse zu bestrafen, das Gute zu fördern und die Integrität zu wahren. Wo das nicht schlecht, muss es aber nicht unbedingt von uns Speermeistern gemacht werden. Du bist ein bisschen verliebt. Außerdem, ja, mach dir keine Sorgen, sag es einfach. Vielleicht klingt es unsinnig, aber was ich jetzt sage, kommt tatsächlich vom Herzen. Du bist vermutlich. Ich will die Leute beschützen und niemals aufgeben. Gut, sehr gut. In Krisen hast du immer noch so festen Charakter und du bist jetzt in der Lage, dich uns Speermeister
anzuschließen. Dieses Mal müssen alle Speermeister Schuld für die Katastrophe von 100 Kastal tragen. Ich, Mo Hongsu, schwöre hiermit, selbst am Ende der Welt werde ich sondern denjenigen, die hinter den Kulissen zur Strecke bringen. Nun gut, jetzt bringe ich die Skill Vorsprechen. Wenn du diese Seelenkraft in deine Sperrkampftechnik integrieren kannst, kannst du stark angreifen und dich lückenlos verteidigen. Im Vergleich zu normal. Vielen Dank, Lieutenant. Ich werde mein Bestes geben. Wenn der Anfang in Zukunft jederzeit lehren, aber zum Beispiel man kann draußen eine spirituelle Reise. Wenn du Schwierigkeiten bei der Kultivierung hast, kannst du dich an sie wenden. Ich weiß aber nicht, wie sie heißt. Eine heißt Jomu und ist adoptiv von Kala wie Lieutenant Wang die Gitarren. Obwohl er noch jung ist, hat er einen Einblick. Der andere ist Selil, ist die Captain von unserer Speer-Armee-Division. Sehr kleine, sehr erstaunlichen Appetit, bevor sie vor. 8 Brathähnchen, alles klar. Also ich verschwende jetzt nicht weiter. Geh jetzt zurück und melde dich beim Oberstbefehlshaber. 8 Brathähnchen, wow! Entschuldigung, ich bin ans Mikro gekommen. Geht direkt weiter. So, jetzt geht's los. So. So. Warte mal, Lieutenant Mo. Gerade befiehlt mir der Oberbefehl, als Auszubildender in Sternendimension zu kommen. Oder liegt es an Lieutenant Mo, den Teufelsschwert zu ermitteln? I Naja, guess. ich muss noch... Along with that, I have to research the secret method for healing the lunar crown tree, investigate the origins of the devastators in Haochang. I'd really like to have 3 heads and... Vielen Dank, Lieutenant. You were recommended by the General, and previously fought side by side with our Astral Sea Division. You don't really need training, but if the General gave the order, then he must have his reasons. Over there is a row of knife training dummies. Familiarize yourself with them first, and then report to your colleagues to share your experiences. That is the strength of the Astral Sea Division. Jawohl. Des Kriegs kommt unserer Haochang ist ein Klassiker der Speermeistersache, dessen Kampfgeist mächtig und unbesiegbar ist. Wenn du dich mit deinen Qualifikationen auf eine Ebene kultivieren kannst, wirst du noch viel mächtiger werden. Ja, ich werde mich definitiv anstrengen. Neben Meister Chiga gibt es jetzt auch noch einen Militärmeister namens Dantai Gunchun. Hast du mal von ihm gehört? Kommt mir bekannt vor. Der Meister las alle Klassiker der Militärstrategie, studierte die heilige Kampfkunst von Changyong, die Fee Lang Yakuli lehnte, und bekam so einen Einblick in die tiefsten Geheimnisse. Nur seinem Erfolg haben wir diesen Sommer magischer Fähigkeiten zu verdanken. Natürlich haben noch zahlreiche andere Speermeister dazu beigetragen. Ich wünschte, ich könnte so ein Meister werden. Trainiere von heute an härter und lasse nicht nach. Lass mir jetzt zuerst ein paar Skills beibringen. Ja, dann mach mal. Oh yes. Drücke K. Klicke hier, um die Skills-Lehre zu öffnen. Erlerne mit. So.
Jetzt waren wir irgendwo hin teleportiert. Rage is a basic resource that Spearmasters use to perform actions. Dragontooth can restore rage. Dann hauen wir mal drauf. Aktuell ist das Ziel abgeschlossen. Consuming rage lets you perform Black Dragon Cleaver. Sehr schön. Performing actions with the spear can change Dragontooth into Northern Lights Flame Spear. Casting Northern Lights Flame Spear multiple times quickly can deal more damage and restore large amounts of rage. Lernen abgeschlossen. Wow. So, das haben wir jetzt gelernt. Du lernst sehr haben mich nicht in dir getäuscht. So. Hier gehe ich der Sache auf den Grund. So. Was soll ich denn jetzt machen? Soll ich denn jetzt durchtreffen? Messer ausbilden. Greife die markierten mechanische Messertraining. Zack. Oh, in Ordnung. Ich werde dich bestehen. When you face the enemy, you are completely calm and know how to adapt to different attacks. Considering your age, that's an impressive quality. Danke, Leutnant Mo. Since you've learned how to scout the enemy, you have passed my training. You can go to Wanding Chen, the cavalry lieutenant. So. Bist du das? Dann fahren wir mal Wache zurück. Bin ich mal auf die ähnliche gespannt, wie wir 8 Brathähnchen essen so. So. Ah, ich sehe ihn schon. Diane, 1st Battalion. Any suspicious incidents? The camp is an important place. Strangers are not allowed. In ancient times, we in the cavalry were the elite of the Spearmasters. The brothers trained in their free time and fought in times of war. Since we follow Master Yichang, we have begun to learn magic, but there are fewer and fewer chances to face worthy enemies. But the name cavalry has been kept to show that we have not forgotten our original profession. Jetzt kann ich einer von euch werden. Based on your previous performance, you're guaranteed to make it sooner or later. Das klingt ja vielversprechend. As the saying goes, the path of heaven is eternal,
and the gods are heartless. As long as our life is open and upright, why should we beg the gods? Verstanden. We've been chatting too long. It's time for a patrol in the Star Tempest. Do you want to come with me? Sehr gerne. Oh, neue Schuhe. Ach, dann keine mehr. Wollte der sich nicht um Haochang kümmern? Ich finde die Welt halt sehr fantasievoll. So, zack. Jetzt gab's noch Gamaschen. Careful. It's nothing. The first time I climbed onto a mechanical airship, I looked a lot more ridiculous than you. Practice makes perfect. Der Wind zieht vorbei. Die Welt in Wolken gehüllt. Diese Reise lohnt. So. Anfänger 9. Neue Schuhe, neue Waffen. Bis jetzt läuft's. Wie geht's euch so? War heute was Besonderes? Also bei uns war es nur passables Wetter. Ich bin auf Befehl generell Chin gekommen. Möchte bei dir lernen. Good. I was in a hurry earlier, so I didn't have any time to talk to you at length. We and the Spearmaster engineers are primarily responsible for the creation and use of equipment for it. Okay. Oh, Entschuldigung. Ich dachte nur gerade, Leutnant Yu, du bist gerade gegangen, um Haochang zu finden, oder? As lieutenant of the engineers, of course I have automata which can do things like that for me. Logisch. Sind Konstrukte so mächtig? Of course. Didn't you hear anything about it in the Valley of 100 Grasses? You can fly up high into the sky and burrow deep down into the ground, attack cities and raise enemy camps. Is there anything we can't do with automata? Except maybe. Außer was? I heard this from my father, and haven't seen anything like it myself. Forget it. Come and look at the mechanical drawings. Das kenne ich. Es ist keine Angst vor den Donner. After that battle in Chuchenzi village, I repaired and improved it. It's a lot stronger now. Since you're here on Uncle Chin's orders, I'll give you 30 minutes to put all the out-of-order pieces in the right position. Okay. The mechanical arts of the Valley of 100 Grasses were once lost. When my father was in the valley, he and the Shadow Elder of Automata dedicated themselves to the study of ancient texts for a long time. And as a result of this, some of the lost techniques were rediscovered. Im Mimigame, wie geil? Das hatte ich gar nicht mehr in Erinnerung. Ich hab's ja ewig nicht mehr lange gespielt. So. Das ist falsch. Alles klar.
von wegen, das Puzzeln ist ja so leicht. Zurücksetzen. So, wenn ich Zusammenbau beginnt. So. Du kommst mal da unten hin. Du bist da. Du bist da. So, jetzt habe ich die Peilung. Dann kommst du mal da hin. Dann kommst du mal da hin. Du bist da unten. So. Jetzt passt. Ah. Ist ein Puzzlemeister. Fertig. So. It seems you're ever skilled in building the automaton. If you want, I can let Uncle Chin know and have you deployed to the engineers along with me. You'll have to complete an awards ceremony first, though. Here, this copy of 1,000 Automata is for you, to celebrate your achievements in advance. Danke. You're the only person I'm telling this to. My father personally annotated the book, so it's the only one of its kind in the world. Dann ist es zu wertvoll. Ich kann das nicht annehmen. Don't worry. I know the contents by heart. It's of no more use to me. It's far better if you use it as a reference text. You'll probably be a grandmaster of the mechanical arts in 20 years' time. Wieso wundert das mich nicht? Lieutenant Mu, du übertreibst, das ist zu viel des Loben. Aber wenigstens sind sie wohlgesonnen. So, ich möchte mich noch entschuldigen wegen gestern. Das war ein bisschen dumm gelaufen mit Elite. Weil das mit dem Handel nicht so gelaufen. Ich hätte mich besser vorbereitet sollen. Aber morgen ist ein neuer Tag und vielleicht schaffe ich es ja noch. Ever since Grandmaster Yuechang found our school, we Spearmasters believe that the strife caused by human desires is the root of all the misfortune in the world. There have been many great battles, from ancient times up until now. There were times when the Spearmaster students would fight bravely to turn the chaos into order. And now you bear a blade-heart fragment of the moon sword in you, and with it, the burden of the unfinished task of your venerable predecessors. Do not fear death, and protect the common folk. Jeden Preis werde ich die Mission erfüllen. Keep it up. Keep working at your cultivation. I hope one day I'll get to conduct your award ceremony in person. Wär cool. You've been away for so long. I've been waiting for you for a while. Ja, ich bin Let me ask you, has your connection with the Blade Heart weakened again following this journey? Dies ist in der Tat, aber war die Krankheit des Schwarzherzvorfahren nicht gerade erst geheilt? Don't rejoice just yet. This technique can only heal the symptoms. If you wish to find a remedy for the cause, you will need to go to Heavenly Ridge yourself and ask for Di Huang's sacrifice formation to be performed. Die Opferformation von Di Haochang? Well, this formation is driven by the power of yin and yang. It is said that yin cannot be born alone, yang alone cannot grow. Light Chi unites yin and yang. They belong together as we do. Well, they don't understand what you're saying. Don't waste your breath. Okay. I have everything you need. The remaining Crimson Cloudstones used for soul control are a speciality of Wusai Village on Heavenly Ridge.
You can find them yourself when you're there. If you're having any difficulties, ask the young summoner Feng Ming. Ich werde es mir merken. Vielen Dank, ehrwerter Kumwuzi. Dann werde ich zuerst einen Oberbefehlshaber-Bericht erstatten. Okay. Also. Hallo. Lang nicht mehr gesehen. 5 Minuten oder so. Du hast keine Zeit zu verlieren. Geh sofort zum Dorf Wukai. Danke, Oberbefehlshaber. By the way, word has it that a number of Wuzhou nocturnal spirits recently came to Wucai village. They look strange and emit negative qi. If you encounter them, it would be best if you were to avoid any conflict with them. Schon wieder böses Qi? Dann werde ich mich doch mal umschauen. Ja. So. Dann gehen wir mal ins Dorf Wukai und gucken uns doch mal um, ob es da was Spezielles gibt. Ja, also ich finde das Game schon besonders wegen der Geschichte. Es ist zwar nicht jeder so Fan von chinesischen Mythe, aber es ist mal was anderes. Young summoner? She's currently chatting to some nocturnal spirit messengers in Wucai village. Okay. Wenn ich jetzt hinübergehe, würde ich sie stören? No, you definitely won't be disturbing them. But don't be scared if you see nocturnal spirits. If someone annoys them, then there'll definitely be trouble. Erschrecken? Huh, yes, they look a little strange. When I saw them for the first time, I was scared out of my skin. Ach, was kann schon so seltsam an denen sein? I'm from Heavenly Ridge. I've heard the whole story of Wu Zhao's downfall and the destruction of the land. But I never would have thought that war was able to put your whole nation in such a condition. Selbst wenn du alles richtig gemacht hast, selbst wenn du am Autostelle stirbst, aber die jetzt... You mean that they're using the demon sword? Just look at how we look. I shouldn't have to point that out again. The dark and negative qi has penetrated. You have suffered so much. That's why we're asking the Heavenly Ridge to grant us access to the Yinhua source, to help us come back to our senses and alleviate the pain. I feel sorry for you, but the Yinhua source is a holy place for the Heavenly Ridge. Not even my master can make that decision alone. He has to consult the Patriarch Xing Yi in Spiritopolis. Yilang. Spiritopolis will make a fair decision. I'll take my leave. Die sehen ja wirklich übel aus. I don't know what the Mentor and the Grand Warlock spoke about. Was ist das nur für ein Schwert, das Menschen auf solche Art verwandelt? I found it almost unbelievable when I first heard about it. But since Master was so insistent in asking about it, there can be no doubt. Nun ja. What? Do you somehow doubt the Grand Summoner of Heavenly Ridge? Es ist so, 100 Kristall ist ebenfalls ein Teufelsschwert aufgetaucht. Daher dachte ich... Only joking. It pays to be cautious. I know about Haochang's machinations, but I've never seen the demon sword with my own eyes.
If you're really curious, there are lots of nocturnal spirits in Wusai village. They might be able to help you. Warte mal. Verklicken. Ja, wie das weit entfernt. Witzig. Hallo? Ah, ich bin doch so Automat. Da, willkommen. They say that Goddess Nuwa, us Wu Zhao and the He Zhao used to be closely allied clans, but we became enemies after a row between the clan patriarchs 100 years ago. The feud has since turned into bitter rivalry. The balance of power between the two clans is very one-sided. For many years, the Wu Zhao had been winning for the most part, which is why no one, from the king down to the regular folk, took it seriously when we received a message about an ambush by the He Zhao. Oh, the commander was the only one who thought that to underestimate one's opponent is to lose sooner or later. But nobody listened to him. The He Zhao tore through our resistance like bamboo in a raging storm. And suddenly, there they were, standing outside the royal palace. And it was at that moment that people were haunted by the commander's warning, and no one more than the commander himself. He was accused of having conspired with the He Zhao. Aufgrund eines einzigen Satzes ist es nicht wirklich ziemlich willkürlich. Long before the invasion of the He Zhao, the general often said that the king's chosen successor was incompetent. He even said that the great god of death once confided in a dream that he could take the successor's place. A wound caused by a demon sword is very difficult to treat, and it's also possible that the person who's been injured will fall victim to the negative chi. Lässt sich dieses Leiden As far as I know, only medicinal herbs rich in Jin Qi are of any help. They suppress the negative chi in the body for a short while and can alleviate the symptoms, but they won't strike at the root of the evil. Okay. Das hört sich ja alles nicht schön an. Is this demon sword? Even if it's just a splinter, the negative chi that lies within it is not to be underestimated. You'll need to be careful even just looking at it. When they broke, the resulting explosion caused the yin spring to shoot up out of the ground. The Yulan Pen Festival was being held that very same day. What a coincidence. It was all divine will. It was a trial for our people, but also an opportunity to reunite the sacred objects. Is this demon sword the reason why you transform? Not the only one. When the people of He Zhao invaded the royal court, the demon swords were already very weak and on the verge of snapping. When they broke, the people from He Zhao are attacking the southern regions and killing everyone there. It reminds me of something that... How do you feel? My master and I weren't lying to you, were we? Ja, ach ja. This crimson cloud stone that Venerable Kunwudzu mentioned. I know it, but here we call it Rabbit's Eye. Der Name klingt gut, wie ein schöner Stein. Yes, look, the chain on my arm is made from it. Das passt sehr gut zu deiner Haut. That's what everybody says. Ja, bild da doch was drauf hin. There are some outside of Wusai village. You can search there, and I will send someone to inform the master. Es handelt sich aber nur um eine kleine Angelegenheit.
wegen der Größe gestört werden soll. Stones have no wisdom. Can you help me stabilize the blade heart? Of course, you have to trust us. Ja, dann gehe ich zuerst in die Nähe des Dorfes. My master and the Grand Warlock will be in the Hall of Silence at the moment. Using the power of the Yin Spring, they will create Di Huang's sacrifice dear. formation, And now which will this has help happened you to too. stabilize the blade. I think this year's song festival is going to happen. Der Junge bescheuert, das böse Qi habe hier in den letzten Tagen verdichtet. Alte, schwache und Kinder halten das nicht aus. Deshalb soll ich eine Arznei brauen, die es austreibt. Kannst du mir helfen, in der Umgebung Dorf Giftskopfe zu suchen? Ein paar ihrer Zangen zu sammeln? Natürlich. So, aber jetzt gehe ich erstmal durch. Moment. Ilawalashi, you always used to be so determined and self-confident. Why are you so hesitant when you come to Heavenly Ridge? It isn't like other places here. Here you have to think things through before acting. The longer you think about it, the more pain the people will suffer, in my opinion. General Ilawarashi will make the decision in this matter. Despite your great service, you are not yet King of Wuchao. You little girl. Although I don't play an important role, I know how to be responsible and loyal. That's enough. I have arranged with the young summoner that no one should act precipitously before Spiritopolis sends an answer. Let's take a look. The general is so impulsive. It would be bad if something happened. Aaron, go and follow him. Yes. Ja, der ist wirklich impulsiv. So. Das ist doch der Giftskopf. Er mit. Der Popowolkenstein. Müssen wir jetzt mal ein bisschen abbauen. So. Jetzt kommt oh ja. Und los geht's. Ja. Kampfzahn. Ah. Gar nicht gesehen. 11 Sekunden. Mach direkt weiter. So, jetzt geht's weiter.
wir sind fertig. Gehen wir gerade mal zum ersten, wie es nahe liegt. Sie sieht dich kommen, versucht zu fliehen. Halt, was machst du denn hier? Folge mir, ich bin auf dem Weg zur jungen Beschwörerin. Wait, I'm looking for Shire, our great sorceress. Weiß sie nicht, dass Nachtgespenster verboten ist, im Himmelsbergrad zu It's not our intent to insult Heavenly Ridge, but Shire... Oh, she is mad. Verrückt. In the royal battle, Shire not only lost many relatives, but her spirit of harmony and spirit of virtue also suffered damage. It only takes a little excitement for her to lose her mind. Weißt du, wohin sie gegangen? Towards the cemetery, apparently. Don't worry. As soon as I find her, I'll take her straight back to camp. I won't bother Heavenly Ridge anymore. Ja, ich gebe jetzt aber erstmal die anderen ab. So. Das war das aber nett. Es heißt, die Nachtgespenster hat böses Chi mitgebracht. Keine Ahnung, ob das wahr ist. So. Passive skill. I heard that the great summoner ascended during the ghost summoning ritual, shrouded in gleaming. Ja, ich suche gleich nur das Hussein. The people from Hejiao are attacking the southern regions and killing everyone there. It reminds me of something that happened over 50 years ago. Is this demon sword the reason why you transform? Not the only one. When the people of Haochang invaded the royal court, the demon swords were already very weak and on the verge of snapping. I believe the qualities of this When they broke, to the be resulting very similar to those of Haochang's sword in the Valley of 100 Grasses. The smell of these nocturnal spirits is reminiscent of him too, at least before Haochang lost the plot. Interessant. Ja, das Spiel wird von Game4 geplascht. Das ist ein deutscher Paschbler von Online-Rollenspiele. Ich glaube, Aeon gehört auch dazu. Ich bin mal durch YouTube auf das Spiel gekommen. Und ich muss sagen, ich fand es damals sehr faszinierend. Younger, stand back. An evildoer is on their way. Brother, what should we do if the Heavenly Ridge finds out we have secretly inhaled Yin Chi? I'm afraid that not even the General can protect us. Well, we've started now, so let's just continue. Oh. Wird witzig. Verdammt. Father, help!
You already came here. Why didn't you want to see me? Who are your parents? My father is Mingyun Chen, the Grand Summoner of Heavenly Ridge. You rescued me. He will thank you. Mingyun Chen. Oh, time passes. Child. This child is grown. Okay. Sie ist verrückt, aber rettet ein Kind. Der Schock zeichnet sich auf dem Gesicht ab. Bist du verletzt, Kleiner? No. Nein, I'm alles fine. gut. Auntie, are you? My name is Shaya, and I'm the Grand Sorceress of the Nocturnal Spirits. Ach, das ist also Shaya. You just killed a member of your own tribe. Will you have problems when you return? Are you worried about me? Don't worry. Ilawarashi has already ordered that the members of our tribe are not allowed to absorb any yin qi, and that the ground vein may not be destroyed. Even if I hadn't killed them, they would not have escaped death. They are all subordinates of my brother. So how could it be? Don't worry. If the members of your tribe don't believe you, I'll testify for you. Deal. Oh, my head hurts. Is everything okay? Not one step closer. The promises, the oaths, all lies. Oh, it's lucky my mother doesn't have a temper like that. Oh no! Did the nocturnal spirits destroy our cemetery? Keine Sorge, ich schaue nach. There's a guardian stone sprite in the Tranquil Tower. Its power is considerable, but using it costs a lot of soul force. My father says that it can only be activated in times of extreme need. Take my talisman to awaken the stone sprite and help him to eliminate the nocturnal spirits. Jawohl. Mingyuanga, it's too late. We need to go. All right. Mother, I'll visit you in a few days. Do not underestimate the chaotic nocturnal spirits. If we return to Wutsai village and report the situation to the young summoner and Yilong, we'll be able to solve all the problems. Yilang has been conspiring with Mingyu Chan. She has betrayed the Wu Chao. Ja, verklopp ich dich morgen. Das ist lustig, das Ding. Ich muss 8 solcher Nachtgeister verkloppen. Ich finde, das Spiel hat so seine Charme. Whether Ilawarashi knows it or not, she's hardly going to stand up to the general, is she? Ah, so flasht noch einer rum. The Eternal Spring is a gift to the Wu Chao from the God of Death. And you new ones have the audacity to take it! Kann es wie kost. Ins Lager zurück. So, immer wieder mit unserem Schwert. Ja, auf jeden Fall. War es wirklich so, dass mich das Spiel gereizt hat, ne? Also ich habe mal viel gelesen, ist es halt nicht so berühmt wie World of Warcraft, aber es hat seine Fanbase. So ist es nicht.
cannot be cast. Obwohl es so viel erlebt hat, ist sie Ärger immer an, wie schon in jungen Jahren gewesen sein muss. Und rund sie stehen, offenbar ist sie sehr so... Shh, quiet. Don't trouble her. Let her calm down. Weiß sie es schon? Now it can be said that our clan's earlier suspicion about the general was not unfounded. Was ist damals noch passiert? During the devastating battle, there was a rumor in the clan that the general had collaborated with the enemy, and that was why the Hejao clan were able to advance into the interior. Das lag doch an dem mächtigen Teufelsschwert. Later, I personally tested the power of the demon sword, and the rumors gradually died down. But the suspicion of his treason never completely went away. Du hast das Ding an dir selber ausprobiert. You stop paying attention for a moment, and just like that, a disaster strikes within your own four walls. Ilowalashi, is this how you nocturnal spirits want to show your reverence to the heavenly ridge? Don't worry, young summoner. I'll have Shia summoned right away. I'm sure everything will clear itself up. I hope so. Did you find the crimson cloudstones we need? Ich hab sie alle hier. Good. Very good. The mentor just sent me a letter. He says that he and the Grand Warlock are ready and waiting for you in the Hall of Silence. I'll take you there. Okay. The general came from a noble family. Later, he married our clan's high priestess. We thought he would be the next king of Wuzhou. Surprisingly, my So, nächster Ort. A good for nothing. Of course no one's dealing with him. Who goes there? Haochang. That's... It seems you're familiar with his power. Someone asked me to give you this sword. No matter how worthless I am, I won't accept gifts from enemies. You will. Oha. Das Schwert, was er geklaut hat. Oha. Feng Ming has already told me everything, with Master Kunwudzi's permission. The Grand Warlock and I will support you as far as we can. Danke, großer Beschwörer. Hier herrscht dichtes Qi. The Hall of Silence lies on the path to the Yinhua Spring. Naturally, it is full of Yin Qi. The Grand Warlock and I are with you. You don't have to worry. Go to the spring. Use your soul force there to make the 6 green lotuses blossom, and the formation will be activated. In Ordnung. Ah. Naja, Skill. Ah, okay. Das war einfach. Langsam wird spannend. Aber ganz, ganz langsam. So. Weiter geht's. Hoppala. Das sind ja mal gesprungen. So.
Was kommt jetzt? Oh, eine Schlange. Grand Summoner! Someone is attacking secretly! The demon sword is in my hand. Hand over the Yinhua source, and I will spare you. You can't defeat him. Grand Summoner. Fall back. Someone is attacking secretly. Huang's sacrifice formation was just coincidentally interrupted. How do you feel now? Im Moment habe ich nichts Schwerwiegendes, aber muss mich erholen. Did you notice Xia's sword? Als das Schwert erschien, war der Seelenkraft des Schwertherz Vorfahren heftigen Schwankungen unterworfen. That's just a minor matter. Don't be nervous. Although Xia has now been forced back, his clan on the Mountain of Transience is still very active. The Grand Warlock and I must dispatch people quickly to resolve the problem there. Please excuse me. Ihr beide habt mich gerettet. Lasst mich auch helfen. No problem. Go to Ärger and let him take you to the Mountain of Transience. Okay. Berg der Vergänglich. Why do these nocturnal spirits even turn into skeletons? Just oh yes. Going to the Mountain of Transience at this time. Good. But first I have to open the gate seal on the Hall of Silence. Go to the gate and wait for me. You have to deal with the remaining nocturnal spirits while I recite the spell. Don't let them disturb me. Keine Sorge, ich werde mein Bestes geben. Okay. Whether Ilawarashi knows it or not, she's hardly going to stand up to the general, is she? Oh. I'm not afraid of death. You will die one day, and then I'll be waiting for you. Ja, das hört sich toll an. So richtig. Where did you come from? I like the night. I can hide in it. Ich mag dich am besten tot. Hoppala. Oh, tut's weh. What a tough guy. Ich bin zwar ein Mädel, aber dann, dass du mich mit Guy anrennst. Das ist mal wieder geil. Show me your blood. Zeigt er gleich wieder abkratzen kann. Yes! Oh, yes. Hoff, komm her, wenn du schon... Yilang is nothing more than a bastard child. God has chosen the general as the new king of Wujiao. Ja,
Was wollte ich nochmal genau? Sterben. A reaper named Jingmu is posted on the Mountain of Transience. He's a brave subordinate. I've lost contact with him since the nocturnal spirits entered the Hall of Silence. When you get there, check if he still lives for me. Du kannst auf mich zählen. Die Hammerquelle in der Halle Schweigen ist eng mit dem Heiligtum der Nuwa verbunden, welches wir bewachen. Diese schmutzige Nachtgeister dürfen die Reinheit der Halle nicht beflecken. Wir gehen getrennt voneinander, nutzen die Kraft der Giftinsekten, um die Geisterlampen in der Nähe zu entzünden und die Verteidigungsformation der Halle des Schweigens zu aktivieren. Alles klar. So. Wo darf ich hin? Arte dieser Lampe. Dann machen wir uns nicht. Natürlich ohne, dass ich es unterbreche. Immer ein bisschen schneller. Ja, weil ihr pünktlich esse. Ja, so funktioniert. So. Alles Gute kommt von oben. Also steht da jetzt eine Kopfweh-Tablette drauf. Definitiv. So. Jetzt gehen wir nochmal zu der Tante. Gut, und jetzt machen wir die Falle zu. Wo könnt ihr jetzt noch fliehen? Ein unglaubliches Mädchen. Gleich mal an. Plötzliche Welle. Es ist die perfekte Welle. Have you come from the Hall of Silence? Have the nocturnal spirits there all been forced back? Der große Beschwörer und der große Hexenmeister sind dort. Es dürfte nicht schief gehen. Outstanding. Now we just have to hunt down the nocturnal spirits here. Then we can enjoy peace in the heavenly ridge once again. Klingt doch gut. Ja, genau dafür bin ich gekommen. Did you see Yao Gu just as you arrived? He's supposed to be fighting the nocturnal spirits nearby. Ich habe ihn noch nicht gesehen, aber ich kann ihn suchen gehen. The goddess Nuwa demands that we should be tolerant and benevolent. But that doesn't mean I'm willing to let those who Yilang has been conspiring with Mingyu Chang. She has betrayed the Wu Chao. Nervig. That is good Ying Qi. Why don't you absorb it? Ja, knapp daneben ist auch vorbei. Kill Yilang! Long live the general! Dass man immer diese Verrückte anbeten muss. Schrecklich. Whether Ilawarashi knows it or not, she's hardly going to stand up to the general, is she? After all, Ilawarashi is under the general's direct command. It will be safer for her to follow his orders. Zack. Combo Kill.
Ja, so muss das laufen. Noch einer brauche ich. Oh, da steht doch einer. Whether Ilawarashi knows it or not, she's hardly going to stand up to the general, is she? So. Und da hat sie ihn umgehauen. So geht Spiel. In the name of Goddess Nuwa. Diese Bestien am Rand der Vergänglichkeit und Wilson Cheat, der Nachtgespenst verschreckt und sind verwildert. Ich hoffe nur, dass sie nicht die Sicherheit des Dorfes Rukal beeinträchtigen. Kannst du uns helfen, sie zu finden? Kein Problem. Bevor Chico uns zurückgekehrt ist, hat er mir dieses Sache erwähnt. Sag Bescheid, wenn du fertig bist. Sag ihr, dass sie sich keine Sorge machen muss. Jo. Wird gemacht. So. Psst. Don't make a sound. Otherwise you'll draw the nocturnal spirit's attention. Aber wieso kämpfen die Nachtgespenster Apparently, miteinander? the General Xia rebelled. He not only kidnapped Yi Lang, but killed several guards too. Ah, Yang Han, Tung Hing liegt am Do Boden. you know her? Sie... Hey, what are you doing? Ich rette sie There are natürlich. so many of them. If you go now, then it's certain death for you. Trotzdem kann ich nicht tatenlos zusehen. Have no fear. I've already informed Elder Feng Yishang about the Reaper and asked him to come and take care of this in person. What? Do you doubt Elder Feng's strength? Bevor der älteste Feng kommt, gehe ich selbst mal dorthin. Xia seems to harbor a deep hatred for her and struck her multiple times with the sword. The brave young lady didn't beg for mercy, even though her teeth shattered with the pain. Catch him! The great general holds the mighty sword in his hand. First we will conquer the heavenly ridge, and then Hajao! So. Die hätte ich mal umgehauen. The great general holds the mighty sword in his hand. First we will conquer the heavenly ridge, and then Bla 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 bla. So. Ja, der General macht dies, der General ist sexy, der ist mighty sword in his hand. First we will conquer the heavenly ridge, and then Hajao! Ja. So viel zum Thema Job. Wiedersehen. Das macht keine Freude. The great general holds the mighty sword in his hand. First we will conquer the heavenly ridge, and then Hajao! The great general holds the mighty sword in his hand. So. Move aside. Jetzt. Oh. Toll. Oh. Sexy. Aber ich mache jetzt erstmal die Bestien doch vernichten. Und dann gehe ich zu dir. Dann kannst du angeben. Platz. Zwei Brachwünsche. So. Komm, mein kleines Hündchen. Ah ne, das ist so krass. Oh, sogar Tiger.
Elektrofett. Ich mag die ja. Das ist angreifen. Oh, tut mir leid. Ja. Okay. Das ist so traurig. Ah ja, das ist Tiger. Wie abgestellt ist das? Ja, okay. Erst mach ich mal dieses Brudermund-Gedöns. That sword blow today severed the connection between him and me. Ilawaki, bist du verletzt? I'm okay. Only Arong, who survived the war back then, sadly didn't escape the demon sword. Is that the demon sword that destroyed the Wu Zhao? If it's possible, I have to see it for myself. Das Teufelsschwert. Wie hat's hier es in die Finger bekommen? Probably only the god of death knows that. Now Jia holds the demon sword in his hands and betrays his own people. He did a lot of good things in the past and celebrated many successes. I fear that many of his followers still don't know his true face. I have to return to the camp immediately and inform everyone about this. Wait. You nocturnal spirits fight amongst yourselves, but you've drawn the people of Heavenly Ridge into it and put us in danger. Even the Yinhua Spring is affected. Speaking of that, have you nothing to say? Plötzlich sieht das Schwert und fügt sich selbst so eine Tiefwunde, dass das Blut herausströmt. Sieh lang! Als du ihre Wunde verbinden willst, weißt du I, nicht so... Yilang, swear by blood. No matter where Xia runs, I will capture and punish him, together with the Heavenly Ridge. Elder Feng, what do you say? Hopefully you will always remember the words you have spoken today. What did you just call me? Sieh lang, entschuldige, ich soll dich Alawasi nennen. Nobody's called me that in a long time. You can keep on calling me that. Ja, gut. You can stop looking now. I've heard that Yilang was the most beautiful woman in Wu Zhao and fell in love with Xia back in the day. The two of them only became estranged after Xia took another for his wife. Inzwischen ist wahrscheinlich jede Beziehung zwischen beiden völlig erloschen. Stop sighing. Take this audio bug and give it to Feng Ming for me. It has recorded everything that just happened. So whatever you do, don't lose it. Keine Sorge. And one more thing. If you meet any nocturnal spirits on the way, send them to Wucai village to stop them from causing trouble again. Mach mal. Sofort. So. Cannot be cast. So. Perfekt. Das Brudermord.
So, wo ist das mit der Bestie? Ach, muss ich die noch umhauen? Hat man auch einen Tiger gefehlt. So. I heard that the great... Ist doch ein Kinderspiel. Macht der jüngeren Beschwörer nicht auch mehr Punkte? Er hat in letzter Zeit viel zu tun. Genau das meine ich. Sorry, bin dran gekommen. So. Jetzt mache ich erstmal durch die Quest. You only just set off and already something like this happens. Ja, bei mir ist halt was los, Alter. Die Nachtgespenster, die ich zurückgebracht. I won't punish them before the situation is cleared up. But I also can't let them go. Elder Fong, I can guard them personally. Oha. Young Summoner, the Grand Summoner has a letter for you. If that's true, then Xia can't be allowed to escape. Und was sagt der große Beschwörer? My mentor believes that the aura of Qia's demon sword has something to do with the negative qi that has appeared at Taihua Mountain and in the Valley of 100 Grasses. He's tasked us with capturing Xia and providing clarification. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Ich gehe sofort zum Lager der Nachtgespenster und helfe Chilang. Take some companions with you, then you can watch out for each other. Sie denkt einen Moment nach. Du hast unseren Himmel sehr geholfen und ich habe derzeit keine angemessene Gegenleistung für dich. Ah, du hast schon auch Kaninchenauge gesucht. Ich denke, dass du für diese Art von Stein auch in Zukunft Verwendung finden wirst. Ich gebe dir ein paar mehr davon. Kannst du sie vielleicht später brauchen. Wie wäre das? Er wartet nur zur rechten Zeit am rechten Ort. Ich bestehe darauf. Wie man so schön sagt, die Leistung verdient einen Lohn. Ich möchte es dir schenken, also nimm es bitte einfach an. Dann werde ich es annehmen. Okay. So. Ausrüsten. So. Was mache ich denn jetzt? Cool. Sieht ja aus wie Battle Cat von He-Man. Wenn das noch einer kennt. So, jetzt geht's zu der Nachtgespenst. Oha. You would have met her if you had arrived sooner. Was The passiert? traitor Xia is trying to incite his clansmen to seize the Yinhua source.
His little sister Shaya spoke out against it, however, and explained they had to wait for Ila Walashi before a decision could be made. Das hat diese kleine Schwester gut gemacht. Wo ist sie jetzt hingegangen? They were too quick. I didn't see exactly. Ask Tsutsai. He's the one with the highest rank in the camp. Okay. You fight bravely, just like our Ila Walashi. Du übertreibst. Darf ich fragen, wer du I bist? came here at Ila Walashi's command to eliminate the traitors. Also mit eigenen Händen deine Sippenmitglieder auszulöschen. We Wu Jiao believe in the god of death. To us, dying means returning to our god. If they weren't hexed by Xia, what other explanation could there be for the Wu Jiao attacking their own clansmen with knives? Gerade habe ich Menschen gesehen, die so behandelten, als seien sie vom Wahnsinn getrieben. You might not know this, but we already have one foot in the grave before the mutation. Some people's 7 spirits begin to dissipate. What's worse, though, is that even their souls are partially dissolved by earth and heaven and get lost. Although some people do survive the mutation, they lose their memories and their temperament changes completely. Those who lose their soul of harmony and virtue become especially paranoid and are hard to control. Nicht gut. So wie Like Seher. Shaya, I can still remember the time when she was a marvelous singer and her laughter sounded like birdsong in the spring. But those times are long since past. These days, everyone in Wu Jiao always carries their farewell letter on them to prevent their final will from being forgotten if they should die suddenly. Düster? Look, this here is the farewell letter and the weapon from the traitor I just killed. Ein junger Krieger. We honor the god of death and believe that the last will of the dead must be respected. If you can arrange it, please take this farewell letter and this weapon to a young lady by the name of Yang Shang Ting. She is Ilawarashi's bodyguard and is currently standing guard near the king's. Kein Problem, überlass das mir. Gehe ich gleich mit. Have you come to bring me the news about Brother Yang? Don't worry. Brother Yang and I promised each other we would cross the bridge to Nirvana together, no matter which one of us dies first. Das ist ein Brief an dich. Brother Yang, you really are an idiot. Even if we see one another again on the other side and I regain my original appearance, I won't allow any man but you to see my true face. Es tut mir aufrichtig leid. Since Brother Yang left a last testament behind, how could I not follow it? Now I will take Brother Yang's weapon and follow Ilawalashi to find the 9 springs. If all 9 springs are found, then I will ask Ilawalashi to give me death. What? I will dress myself beautifully and joyfully cross the bridge into Nirvana to meet Brother Yang. Then, at least half of his final wish would be fulfilled. I am Ilawalashi's maid. If she should give me death, that wouldn't be a trespass against Brother Yang's will. Das muss man nicht verstehen, oder? So, wir sind Level 13. Level up. But you're Ilawalashi's guest of honor. And the young miss here is Mantilawati's maid. Gern geschehen. Mantilawati ist... She is Shaya, our Grand Witch. Ich habe gehört, dass sie noch einen Geliebten, einen Sohn Precisely. But mother and son haven't seen one another for many years now. Warum? Mantilawati has never explained properly. It seems like her lover will not allow it. Was für ein unsensibler und grausamer Mann. I heard that her paramour is a particularly complex person. Mantilawati doesn't want to talk about it, and we aren't to ask questions either. Oh, diese rote Seile in deiner Oh, Hand. they belong to Mantilawati. She wanted to make them into a gift for her son.
Even though they can't see each other again, this way she can at least show him that she's thinking of him. They got strewn about the camp during Shia's rampage. I've been looking for them for half a day already, but have only found a few of them. Ich helfe dir. Dann heben wir mal die Schnur um. So was traurig. Was gehört in dieser Welt wohl dazu? Thank you. Manjilawati will be able to relax a bit now. Gern geschehen, meine Liebe. Ah. Das ist jetzt... When the general, the traitor Xia saw that Ilawarashi was coming back with reinforcements, he retreated toward the Lingxi mountain path with his clansmen. Oh. Linkigsberg. It's the only way to leave the Heavenly Ridge. If they manage to get away, the likelihood is that it'll be even harder to catch them. Ich gehe und helfe Ila. Xia. Ich darf sie nennen. Good. Call her that. I'm sure Ilawarashi will be pleased. Well then, off you go. Go quickly to the Lingxi mountain path and help Ilawarashi to seize the traitor. General Dia has already... And as far as the rebels outside the camp are concerned, show no mercy. Flatten them. Okay. Ja. Verflucht. Und dann gehen sie sich noch gegenseitig an die Kehle. Geht mich ja ankotze. So. Das ist doch schon mal spannend, das muss ich sagen. Is nothing more than a bastard child. God has chosen the general as the new king of Wu Chao. Ja, klappt das weiter. Kill Elaine! Long live the general! Ja. So ein Idiot. Kill Elaine! Long live the general! Ah, kann gerade nur mit dem Mona gehen. So, und Action. Kill Elaine! Long live the general! Lang has been conspiring with Ling Yuchan. She has betrayed the Wu Chao. Ah, jetzt kann ich zu den... Okay. Shia really is holding the demon sword. Quick, rush forward and help Ilawarashi. Jawohl. Gemacht. Deine Ausrüstung. Lebewohl sagen. Move aside. I will heal her. Xia, you're pursuing only your own goals, and in doing so, you harm even your own sister. Want to hurt her. You dragged her in. Oh. If I had known sooner, I would not have been so merciful on the Mountain of Transience. I don't... Ach du Scheiße, ist der verblendet. Lives. It's pointless to talk about it.
Jia, I'm asking for the last time. Did you really help in bringing the Wu Zhao down? Neither of us still is guilty. What difference does the truth make? You've already condemned me. Then where does that demon sword come from? If you claim you didn't take part. Schweigen macht's nicht besser. So, dann gehe ich mal dahin. If I'd known sooner that I would have to treat someone, I would have asked Bin Xing for advice more. Well, too good to die, too bad to live. Wait, someone's coming. Watch out. He's very strong. What a divine sword. And you can't do anything other than slice people open? What a for waste. expert help! Are you the master of the demon sword? Try it. Stop! What are you waiting for? Take Shire away. Don't try to run away! You must destroy it. Let's deal with those guys. Fight against the demon sword and the devastators. Ja. Action. Wiedersehen. Erstmal Schmerztherapie. I am the greatest warrior of Haochang, so it is better not to resist your arrest. I am the greatest warrior of Haochang, so it is better not to resist your arrest. Gehen wir da weg. Master Haochang, I will relieve them of their heads for you. Demon sword. Draw the demon sword quickly. Dann zieh mir mal. Master, let's quickly swap our consciousnesses so the demon sword can't take. Drop the sword. Oh. Wer singt da? Wo geht ihr hin? Wartet auf mich.
so einer Art Geisterwelt. Manifestierung. Gehe ich auch mal durch diese Tür. Aha. Also wir haben das Teufelsschwert. Ja, das ist der Stoff, aus dem hält es. Master, come to me. See, these violet and black points of light in your body are the negative chi that remain. You can only truly free yourself of the nightmare and return to this world by removing all of them. Level too low. Okay. Wir konnten eine Kiste aufmachen. Das ist klar. Master, come to me. Ich komme zu dir. Master, I finally found you. To go back. Do you still remember the Heavenly Ridge? You still have something to take care of. Master, follow me. Luckily, the Grand Summoner showed up just in time and defeated him together with Yilang. Unfortunately, the devious Xia fled into the Nine Dragon Formation. Master, I must say I really struggled to find you. Master, you have no idea how difficult it is to retrieve a soul. It's nigh on impossible. It can only be done with an envoy of the Turquoise Lantern. They are the emissaries of Yulian Jun, the magistrate of the underworld. They shift back and forth between yin and yang. They carry a turquoise lantern, hence their name. Okay. You have been contaminated by the demon sword's negative chi. Your life is in danger. Fortunately, the Grand Summoner healed you with Nua's blessing at a critical moment. I was finally able to find you, thanks to the Nocturnal Spirit's unique soul burial. These envoys of the Turquoise Lantern are skilled in the magic favored by the god of death. A living soul? Why did you come here? Forget it. I don't care about the reason. Do you want to go back?
It doesn't matter whether you're coming or going. There's only one way through the Yin Springs. Skeletthände, wie sympathisch. Kannst du mich über diesen Fluss bringen? My boat won't manage that. Kann es daran liegen, dass ich keine Boot... If you promise to do something for me, I'll take you to the young world myself. Don't worry. It's neither bad nor immoral. If Wick of the Turquoise Lantern hadn't ordered me to work on the ferry here for 20 years, I wouldn't need your help. You have to decide whether to agree or not. First, pick a couple of spider lilies, and then take some soul cores from the evil spirits nearby. Okay. Zwischen Leben und Tod kann die Aura nur hinausströmen, aber nicht herein. Das böse Qi, das vor 2 Jahren hier hereinströmt, hatte noch nicht völlig aufgelöst. Ein einsamer die einsame Lotus-Attacke böses Qi reinigen. Bitte passieren in der Ort, wo das böse Qi am stärksten ist. Verstanden. Kidnapping means you realize the dungeon. Murder means you in the knife mountain. Just no one person. Vermutlich kann das verbliebene böse Qi vollständig werden. Dann ist meine Arbeit vollendet und ich kann weggehen. Hoffentlich. So, und jetzt muss ich diese Geister da Butau. So, dann sammeln wir mal die rote Spinnenlinie ein. So, das ist noch ein Geist. Jetzt fehlt mir nur noch ein Geist. Ich bin ja in der Geisterwelt. I will make an underworld lantern for you. It can briefly swap life and death and make the boundary between yin and yang disappear. As long as the wick remains, the fire won't go out. If you light it, I can take you across the river. Das ist ja erstaunlich. Darf ich so sehen, wie du das machst? That doesn't matter. You can't learn something like that anyway.
Let's go. The soul abandoned the body long ago. If we don't go now, we may never come back. Warte mal, du hast mir noch nicht gesagt, was ich machen soll. The time is not yet ripe. If you learn it now, it will only bring you sorrow. Na, zumindest habe ich meinen Körper. Who will look after the moon she's wearing? My brother has us caught from. Oh, Scheiße. Er hat's nicht geschafft. Oh, das finde ich jetzt traurig. Over there is the Yin Spring. Das habe ich doch in der Halle des Schweigens gesehen. That place may look calm, but in fact, countless glowering ghosts are hidden there. If you aren't careful, you'll be a handy snack for them. I may not leave the ferry dock without permission. Go ahead to my colleague Wai-Wen. He will show you the way back. You can keep the underworld lantern as a memento. Perhaps one day it will show me the way to you. Dankeschön. So. Dann muss ich mal da hin. Since you are a living soul, you are not allowed to travel on the grasshopper boat of Shangkong-Yu. How did he bring you here? Wo ist die Unterweltlaterne hervor? That lantern. Better keep it. Er lacht plötzlich. You might still need it. Er wirkt jetzt, leuchtet wieder auf, sogar heller als beim Überqueren des Flusses. With the lantern and the fire in your heart, even 100 ghosts are easy to defeat. It will show you the way. But you must never let the light go out. Otherwise... Schau das. Ich verstehe. Also ich muss jetzt diese Laterne wirken, um dorthin hinzukommen. So, was passiert jetzt? Kann ich jetzt zurück? Großer Beschwörer, sei lang ist er bei dir hier. Nuwa be praised. You survived this time, and will surely achieve many successes in future. By the way, while I was treating you, I noticed that your body is very special. Not only can you warm up the blade heart, you can also absorb soul chi, which is what allows you to use the power of the demon sword. Heißt das, ich muss das Teufelsschwert nicht mehr fürchten? Have you forgotten that you just escaped dying by a whisker? Negative chi isn't good at all. You can't consume large amounts of it without sustaining harm. Also, großer Beschwörer, vielen Dank für die Rettung. Don't thank me. Your life would still be in danger were it not for Iloalashi's help. Oh. Why have you come to me without saying anything? Silang, du singst so schön. Ich weiß nicht, wann ich wieder die Chance habe, dir wieder zuzuhören. When someone seriously injures you again.
dann lieber nicht. This song of mourning has been widely known throughout Wujiao for years. It's very calming. Some even say that it has to do with the 9 springs that we're currently searching for. Nobody has been able to confirm that yet, though. Wenn man intensiv nachfährt, wird es als Tages ans Licht kommen. It's not that simple. Only fragments of this song of mourning have been passed down. I pray to the god of death day and night that it appears in the upper world once more. Even if it were just a few words more, I'd be happy. Ach ja, da du gerade die 9 Quellen erwähnt hast, zählt die Uhuma-Quelle auch dazu? According to the legend, the 9 springs are a sacred artifact from the god of death to the people of the Wujiao clan. If they are collected, a vanished clan can be reborn. Wirklich? Das ist ja unglaublich. The 9 springs are in fact 9 springs filled with extremely potent yin qi, capable of cleansing evil and alleviating the pains which cause our strange appearance. The elders of our tribe say we could even become like normal people again, if, unfortunately, after so many years their whereabouts are unknown. We have searched a long time and only found 2 places. Einer ist am Himmelsberg gerade, wo ist der andere? It is in the court of the king of Wujiao. Ihre Miene verfindet sich. Ich stelle einen Brief an den Himmelsberg gerade, wenn sie um Hilfe bittet. Ich sehe ihn mir kurz durch. Ich werde den Anblick eines sterbenden Vaters nie vergessen. So. Wo muss ich jetzt hin? Ah, ich muss mal den Brief anklotzen. So, Hilfe gesucht und lang an den Himmelsbergrat. Großer Beschwörer vom Himmelsbergrat. Ich teile dir mit. Wir, die Volksgemeinschaft der Nachtgespenster, gehören zum Wujiao-Clan von Dali im Südwesten Zinshors. In uralter Zeiten waren wir eine Gruppe von Gläubigern aus Wuhai unter der Herrschaft des alten Totengottes. Weil die verräterische Henzhao Chaos brachten, wurden nicht nur Familie und Land zerstört, sondern auch alle Menschen der Volksgemeinschaft durch die 5 Eintrübungen des Bösen verunreinigt und im Nachtgespenst verwandelt. Nachtgespenster verlieren ihre Seele und ihren Verstand, wenn sie geboren werden. Sobald sie sterben, verrottet ihr Fleisch schnell und sie werden zu Knochengeistern. Und die 5 Trübungen des Bösen im Körper zu reinigen, Menschen in der Volksgemeinschaft nach dem Tod zu beruhigen, suchen wir nach den 9 Qin-Quellen der Welt. Der Legende nach sind sie heilige Artefakte, die vom Totengott hinterlassen wurden. Neben der Yingsheng-Quelle unter dem Palast des Königs der Wujiao ist eine weitere bekannte Qin-Quelle, die unterirdische Jinhua-Quelle im Himmelsberg hat. Deshalb nahm sich Liliang die Freiheit, Volksgemeinschaft zu großen Beschwörer vom Himmelsbergrat zu führen, um Hilfe zu suchen. Angesichts der alten Zeiten der Freundschaft zwischen dem großen Totengott und der großen Nuwa bitten wir um wenig Quellwasser aus der Jinhua-Quelle, um das Leiden danach Geister zu lindern. Die Wujiao und Henzhao haben sich 100 Jahre lang gegenseitig getötet und jetzt werden sie sogar von verräterischen Menschen ausgenutzt. Es ist eine Tragödie. Wenn die Clanmitglieder, die wegen der Veränderung wahnsinnig wurden, frei herum wandern dürfen, fürchte ich, dass sie noch größere Katastrophen verursachen. Darüber hinaus ist es Tatsache, dass die Veränderung unserer Volksgemeinschaft mit einem Teufelsschwert zusammenhängt, das dunkles Qi ausstrahlt. Die Lage ist ernst.
Ich würde mich gern mit dem großen Beschwörer treffen, um Details zu besprechen. Wenn der große Beschwörer die Genehmigung erteilen würde, unsere schutzsuchende Volksgemeinschaft für eine Weile in den Himmelsbergrat eintreten zu lassen, wäre mein Dank unendlich. Möge der Frieden Gott uns Frieden gewähren. In aller Demut, Silang. Oha. So, ich mach den Dialog dann noch. That is how it looked when I woke up again. Silang. The Grand Warlock, Ilawalashi, and the Grand Summoner invite you to visit. It may be about you. You come with us too. Okay. So. Also. Ich mache mal langsam Schluss für heute. Wir haben heute einiges erlebt. Wir sind von den Toten zurückgekehrt. Wir haben gegen das Teufelsschwert gekämpft. Haochang macht weiterhin Rabatz. Und wir dürfen bis zur nächsten Folge den großen Beschwörer treffen. Was erwartet uns wohl noch dort? Die Antwort darauf kommt wohl am Freitag. Morgen ist wieder Elite Dangerous Day. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und dass ihr zugesehen habt. Und ich hoffe, ich habe euch ein bisschen unterhalten. In diesem Sinne, gute Nacht.